Nyob zoo rau hnub tshiab os, nyob zoo rau nej sawv daws txhua tus na. Kuv los pem tsev lawm ces los pem ua teb li no lawm, kho siab tiag tiag li, tej teb no mas roob hav mas kho siab zim xwb os na. Los pem tsev no ces lub caij no ces los ua teb li ua teb no xwb os, kho siab zim, ua cua tuaj nplawv ntws lawm, teb mas fab tiag tiag li os. Saib saib tej teb no tag ces kho kho siab li, rov qab nco txog peb tej neeg thaum ub, peb tseem nyob pem toj siab ces peb mus liaj ua teb xwb, tab sis nim no ces peb ho tuaj mus nyob rau ib qho thiab ces ho tsis laib ua teb, tab sis mas yus tej nyab tej nus lawv tseem ua liaj ua teb no lawm, kho siab tiag tiag li. Tej teb no mas fab cuag tsis ua tsis tau noj li os lawm, fab heev na. No mas nej saib lam zoo no xwb tab sis mas pais txog kiag hauv mas ntaus nti xwb os, yeej tsis pom qab ua no yuav dob li cas thiaj yuav tau li na yom. Koj tsis dob tiag tsis tau noj li os. Daim no mas fab tiag tiag li os lawm, daim no tseem fab tshaj peb daim li thiab na. Daim no mas nws mas 10 xyoob ntaus nti xwb yam tsis yog lawv tsis dob na, lawv yeej dob kawg nram qab los lawv yeej dob pem luag tus ntug los lawv yeej dob, tab sis dob tsis tau los txog tej no li os, tshuav ntau heev thiab fab heev na. 10 xyoob tus yees no txij nkaus yuav tag hau li lawm. Hmoob toj siab lub neej ces khwv tiag tiag li os. Npaum no los lawv yeej tsis tau nyob ib hnub li thiab na, niaj hnub tuaj ua tas li mus teb tas li xwb os. Peb cov ces ib nyuag kheev zog na. Los ze, los tej xyov no khwv khwv xyov, peb mus nyob nyob dawb peb khwv tsis tau tau tub nkeeg. Kom peb rov qab los khwv ib yam nej peb khwv tsis tau. Tej tus dej zoo nkauj tiag. Maiv, nco peb lub tsev kawm no saib yom. Yuav los txog yog tej phooj ywg no ploj tag them, peb phooj ntxawm peb ntaus ntaus ntses puag tom tsob ntoo puag tom ub tod na. Mus tsom ntses tsaus ntuj lawm. Kho siab zim xwb, thaum peb txoj kev peb taug taug ces yog tej txoj no. Tab sis txoj no kuv tsis tshua laib taug heev. Kho siab tshaj plaws. Peb lub tsev kawm ntawv peb ib txwm kawm kawm ntawv. Peb tsev kawm ntawv nyob pem no. Ncig txog yus tej teb chaws thaum yus ib txwm nyob kawm ntawv mas kho siab tshaj plaws. Saum tej roob no ces yog tus dej no tus dej peb ib txwm ua si. Nco tshaj lawm, txhua txhua txoj kev peb mus ua si os, nej puas nco? Nej, kuv ntseeg tias nej cov pheej thaj chaw no pais ces nej los txog no nej paub yom. Kho siab tshaj li os ab Maiv. Thaum ub mas peb mas nyiam mus ntes ntses puag tim qhov tid na, thiab peb mus ntes cov niag kab ib de zaub liaj tej. Kho siab zim, cov tom no yog cov hab ne, peb tuaj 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 yuav khoom tas li. Nim no txawv tag, tsis zoo li thaum ub, nco nco lawm. Tuaj txog Huab Nim, peb cov Huab Nim zoo no. Peb, kuv lub laib kawg. Lawv, nej pom Hmoob ua teb tim no kho siab zim zeb zeb daim pas no. Lub zos Huab Nim nyob tim no muaj cov tsev no pais tim cov tsev no puag sab tod, zos Hmoob nyob sab tod. Ntev ntev tsis tau tuaj tej no kho siab kawg. Kuv tsis tau laib tuaj tej no li no ib lwm, kuv tsis tau laib kawm ntawv lub tsev kawm no. Peb cov tsev kawm yog cov no, ab Maiv lub ntawd yog tsev kawm os. Lub ntawd tsev nyob, tsev kawm yog lub saud los? Lub pem thiab, lub es pom puag saum tus qhov no. Cov no hoob thiab os. Lub puag saum no hoob hias mos xya os. Tab tau laib kawm saum no li, kuv tuaj tab kuv kawm tom Hauv Xias. Cov no yog peb cov txiv khawv kub toj siab mas nws yog cov no na. Nej sim saib kuv mam tsom ze nej saib cov no. Cov daj daj, cov siav ces yog cov daj daj tom no yom. Cov no mas yog txiv khawv kub toj siab na. Ntxim qab tshaj. Ib tsob yog tsob no thiab os. Koj sim saib ne, siav tiag, liab ploog ploog no. Cov no mas twb yog txiv khawv kub toj siab mog. Cov no peb ua txiv khawv kub tab kuv tsis paub tias. Kuv tsis paub tias nyob rau nej teb chaws seb nej hu cas yom, tab sis peb hu txiv khawv kuj no. Tim no ces cov niag txiv pos lws suav, lawv hu txiv pos quav dais no tab sis peb hu tsis yog hu li ntawd na. Peb hu nws tsis yog hu li ntawd na, xyov tias nej hu li cas. Coj tuaj nplawm ntwb. Hnub no ces peb tuaj ua ntawv nram xeev teb no na. Ntawm no ces yog nram xeev teb yom. Nram tej xeev teb no ces nws ib nyuag kheev zog pem peb zos na. Nram no vim tias lawv kuj yog ib lub nroog loj lawm thiab ces lawv kuj tsis txom nyem npaum li peb li pem toj siab thiab yom. Ces hnub no peb tuaj ua ntawv puag nram xeev teb nram no na. Tuaj wb ob leeg xwb os. Nqaij qab tsi? 15 los? Ho cov nqaij npua tod ne? Ib yam nkaus los? Ho cov kees no ne? Ob hab phas ntaib os. Yuav kom phas los yuav mas yuav cov kees no na. Yam. Nyaj tom tsev tseem tshuav ntau ntau pom. Ib xib phas. Nyaj tom tsev tseem tshuav ntau ib yam. Cov no yog dab tsi os? Ua cas lawv ho tsis kam muag 5 phav li peb tod ne? Lawv muag zaub siav 10 phav 10 phav yom. Txawv txawv a. Yoo nkis taj laj xeev teb na. Ob lub no txawv txawv qab li as. Muaj qhov no tod. No yog taj laj xeev teb, zaub nyoos. Tseem tsaus ntuj. Peb tuaj yoo nkis taj laj xeev teb. Tsaus tsaus ntuj, twb kaj ntug tab tseem tsaus tsaus. Cas nram tej no tsaus ntuj tiag. Mas txawm tab. Ntawm no ntau lawv tseem saib. Nej mas nquag tshaj plaws tuaj ntxov tshaj li yom. Yog. Nej cov xov no nej muag ib tug li cas na? Ib tug 2,000 los? Hwj txob los? Ob tug no tuaj mus lov ntsuag. Koj sim seb. Kev fab na. Ib pliag muaj hiab no kuv haj yam ntshai. Nej seb qhov no tid tej lub vaj hav tob tob, qhov no puag tid lawv qhov vaj hav tob. Lam zoo no tab qhov no hauv tsis yog dog dig kiag, lub roob nyob puag saum no. Lub roob es puag saum qhov av liab liab puag saum lawv ua teb saum teb saum. Kho siab tiag, tej hav tsawb no tu yees no tsawb noj. No kuv niam lawv lub vaj na, tab cas fab luaj thiab a. Nej sim saib seb, tej tsis tsawb tej no, tsis tsawb saum tej no. Es nej mus dhau tas tshuav kuv thiab yuav cas? Yog, koj saib ob tug no nyob puag no. Txawm tias kom peb hle khau no xyov peb yuav cas mus na. Lawv qhov ntxhab heev os. Ib pliag ces kuv tos neb pom ces kuv twb dhau neb ua ntej na. Ab mais, ib pliag tos neb pom ces kuv ua neb ntej hauv qab. Lawv qhov tob heev os, qhov no hauv tsis yog dog dig kiag. Nej saib hauv no nws lam zoo no tab sis tsis yog dog dig kiag lawm. Peb tuaj lov cov ntsuag xyoob no na, tab sis tsob thaum no me me aiv. Ob niag hauv no nqi ua ntej no hauv. Me saib ob tsob hauv koj puas muaj hauv koj. Nej puas tau pom kuj yem no, kuj yem yog cov no, tiam sis no nws tseem me aiv xwb os. No nws tseem me aiv xwb na, nws tsis tau loj. Ob li no mus los ntsuag na. Ub, kheev lam yuav yuav zoo ib yam tom Vias ntshe yus cav mus los heev yom mas yom. Cov ntsuag yog cov no. Yog yus mus los deb deb no twb muaj cov loj loj tab no los ze tab muab cov me aiv yam. Saib peb tias ntsuag na. Peb tias ntsuag no, lawv ntsuag xyoob ntau. Tab sis no twb lig lig no tab teb cas tsam muaj ntsuag yom. Koj lwg rau kuv tes. Kuv mas kom peb me thaij. Peb los teb ntsuag, yog tias zoo ib yam li lub caij es dab tsi ntawd mas nws muaj muaj ntsuag, cov ntsuag loj loj na, lub caij no tsis yog caij noj ntsuag heev yam. Li no cov ntsuag no twb dua, tib co kaus zoo no. Tab tom yog hov qab qab tias caij no yom. Ob peb hnub es yog nws ua pob yag ntev ntev, yus hau yus pob yag koj noj mas ntsw txob ntses qab dhau li yog lawm. Ntsuag ces yog yuav ev mus ib pliag thiaj zoo noj. Neb tsis los los tsob ntawd tom ntej tom puas muaj? Lawv nyob pem tej toj siab no, khoom noj npaum no yus tsis laib tsis puas yom. Nraug mas npaum no mas ntshe tag, yam tsawg kawg nkaus yeej yog 30 phav. Ua dab tsi os? Koj ua dab tsi os? Neb ua dab tsi? Noj pob kws los? Nyob tim no tsis sav kub. Mus tim no. Koj noj lawv li pob kws ces koj laib nrog lawv nyob ntag. Koj noj puas qab los? Los, koj noj puas qab? Ab, me zaum, koj tus me noob ne, cas koj tus me noob txaj txaj muag, tus nrad txaj txaj muag. Peb los toj siab na, no yog ntses toj siab yom. Nej saib ib co roob ris li no thiab, lawv ib co ntses li no thiab. No mas thiaj tseem yog ntses toj siab tiag tiag li na. Cov tub ntses no ntxim qab tshaj plaws li yom. Nws cov zoo ib yam no na. Nej saib ne, ntxim qab tiag. Cov no mas thiaj tseem yog ntses toj siab li os. Thiab ib co roob ris li no yom. Ntxim qab tshaj.